phooj ywg yom, nws kuj tau comment nug kuv hais tias kom kuv los qhia txog ntawm txoj xib Bollinger Band yom, ntawm tus indicator no rau peb hais tias nws siv li cas thiab kuv siv li cas, kuv siv trade tas li los ua ntu zus nws kuj pom tau phum thiab yom, tab sis nws xav kom kuv los ab thib npais kiag thiab ab thib npais ob peb nqi tseem ceeb na yom, ces kuv yuav los qhia ib thim nim ntawm txoj xib Bollinger Band no rau peb hais tias kuv siv li cas thiab nws khwj vaim li cas na. Kuv yuav ab thib npais li qhov kuv nkag siab thiab kuv khwj trade tau phum yom. Tom qab thaum kuv trade qhov no, kuv ab thib npais qhov no tag kuv yuav muab 55 dollar no coj los all in trade ib maib rau peb saib na. Yog li ntawd kuv yuav qhia peb cus thib uas kuv maj cai uas kuv siv nws tau phum tshaj plaws yom, yus yeej siv tas li tas li na. Ces xws li peb saib na yom, qhov thib ib na, qhov thib ib kiag yog qhov ntawm no na, peb saib, peb saib tim no na. Kuv muab tus hmuv coj los taw yom, muab tus hmuv coj los taw nws thiaj yog ib qho uas yooj yim rau peb sawv daws na. Qhov thib ib yog cus no na. Ces qhov thib ob yog cus no yom, cus no na, ntawm lub hau no yom. Qhov thib peb na, qhov thib peb yog hauv nruab nrab yom, hauv nruab nrab na. Ces kuv yuav ab thib npais peb cus ntawm no yom, peb cus ntawm no ces siv tau phum tas li thiab txhua hnub los yog tias ua ntu zus los li na. Ces qhov thib ib tim no na, qhov thib ib, peb saib txawm nws khiav li cas los yog thaum nws ua tab laj qhav loo yom, nws nqis los nws tsoo kiag txoj xib Bollinger Band ntug ntawm no na. Txoj xib no tiag tiag muaj peb txoj no yom, ib txoj hauv qab, ib txoj nruab nrab, ib txoj saum toj. Ces thaum koj pom tab laj nws nqis, sideways nqis los yog tias trend qhav loo tib yam nkaus li na, thaum nws thab lub kiag yom, thab lub kiag txoj xib Bollinger Band es nws tawm noj sab nraud kiag na, tawm noj kiag lawm thiab nws los tsoo kiag li qhov saum no na yom, ces ua kaj nws yuav xab lam ib maib ntsuab qhov no ces nws nyiam muaj heev tshaj plaws na. Tsoo kiag los nws yeej muaj tsis tsawg yom, tab sis muaj tsis tshua tuab na, ho yog tias thab lub tawm kiag sab nraud na, txawm nws piv tes thiab tseg xaib me ntsis los nws yuav tsum xab lam ntsuab tau yom, tab sis nws tsis yog 100 percent no, nws tsuas nyob li 80 90 feem pua ntawd xwb na. Tiam sis ua kaj koj yuav trade muaj kam nplais nws muaj ntau ntau na yom, ntau dua qhov koj tsis paub li na, nws zoo li ntawd xwb os. Nws tsis tau txhais tias yuav win 100 percent na. Ces xws li peb pom yom, ib qhov no nws nqis los tsoo na, nqis los thab lub kiag sab nraud na yom, ntsuab laib na. Qhov thib ob rov qab nqis theej no los thab lub kiag sab nraud lawm yom, ntsuab laib qhov no na. Tim no los thab lub kiag sab nraud yom, nws ua laib theej xab mawm xwb nws kuj ntsuab tsis laib na yom, tab sis xab mawm ces theej tom ntej no liab ib maib ces kuj rov qab ntsuab tau tib yam. Puag tim no los nws thab lub kiag me aiv yom, nws kuj rov qab ntsuab tau tib yam. Saum toj no los ib yam nkaus na, ho puag hauv no los ib yam nkaus yom, ces thwm vaj peb twb pom tias nws muaj ntau ntau qhov zoo li ntawd lawm. Nws yeej khiav tsis dhau txoj xib Bollinger Band no mus deb deb li yom, dhau kiag ces los, dhau kiag ces los xwb na. Tab sis nws muaj cus xiam qhov kuv tias tsis 100 percent, peb saib xws li ntawm no yom, nws twb teg los thab lub me aiv tab sis nws kuj tseem rov qab liab tau ib maib thiab na, ces nws yeej muaj qhov zoo li no los ua ntu zus thiab. Tiam sis feem ntau ntau nws yuav tsum xab lam ntau dua li qhov no lawm na, ces peb mus raws li qhov uas peb nkag siab no xwb ces tsis tau txhais tias yuav win txhua txhua maib thiab na, yeej muaj xiam os. Qhov thib ob tuaj peb pom sab tim no yom, nws kuj los tawm me aiv tsoo kiag nws tseem liab tau yom, hauv qab no los kuj yam nkaus thiab na, nws twb tsoo kiag tab sis nws kuj tseem yuav liab tau thiab. Tab sis peb yuav tsum saib cas vab hais tias seb nws zoo li cas thiab na yom, tab sis ua kaj nws yeej ntsuab ntau dua qhov thib uas nws liab lawm na, yog nws thab lub thaum twg na. Puag tim no los ib yam ni yom. Ces los mus rau cus thib ob na yom, cus thib ob uas yog cus nce ntsuab na, txawm tias nws nyob rau xu sideways li tam sim no, nws nyob trend khav khwb los ib yam na. Yog nws thab lub kiag thaum twg tshab plaws nce na yom, nce theej ntsuab siab qis los kav liam thab lub kiag txoj xib Bollinger Band no pais noj sab nraud na, ces peb yuav tsum xab lam liab nws muaj ua kaj noj ntau heev na. Xws li ib yom, qhov no na, ob qhov no, peb qhov no yom. No, qhov thib plaub puag tim no yom, ces peb kuj pom hais tias nws yeej khwj vaim li no tas li thiab. Tsoo kiag lawm ces nws yeej los liab qhov yom, los theej xab mawm. Qhov no tsoo kiag kuj los theej xab mawm yom. Qhov no tsoo nws thab lub me me os, nws thab lub tau ob theej peb theej na, rau qhov tiag tiag theej loj loj no nws twb dhau lawm, tab sis ob theej no tseem ntsuab tau nws mam liab. Tab sis yog hais tias peb pom thaum nws ntsuab thiab nws liab los ib yam, yog tias nws dhau txog ob theej peb theej lawm ces peb yeej xam maj kaus liab tau thiab. Los yog hais tias koj khum nyiaj hauv no tuaj tej zaum koj xiam maib ntawm no yom, tab sis maib saum no koj twb noj lawm ces yeej rov qab los na. Ces thim nim thiab uas kuv siv tau phum tas li no ces nws yog ib thim nim thiab uas thab lub txoj xib Bollinger Band noj no yom, tsis hais yuav khwb los loo na. Ces peb pom qhov uas tim no thiab nws kuj nce hauv no tuaj mus thab lub kiag liab los tau yom, rov qab nce tuaj yub luag tsoo liab los tau na. Ces yog tias peb muaj ib thiam nim thib uas peb maj cai thiab peb nkag siab thiab peb tos tau no ces peb muaj ua kaj vim ntau dua li qhov peb tsis paub dab tsi li xwb na, nws tsis tau txhais tias 100 percent na. Los mus rau cuv thib peb yom, cuv thib peb yog cuv tsoo txoj xib npaus lis ntsaj npees hauv nruab nrab na, tsis hais yuav nce los nqis tib yam nkaus. Yog thaum koj pom nws nqis los ib tsoo kiag xwb yom, tsoo kiag xwb na, ces nws yuav xab lab ib maib. Qhov thib ob nws thab lub kiag me me aiv yom, thab lub kiag me aiv ces nws rov qab nce los xab lab tau ib maib os. Xws li peb pom puag tim no tuaj ib yam nkaus yom. Nce pais tsoo liab tau na, nce pais tsoo liab tau yom. Qhov no ntau ntau qhov heev na. Yam nkaus yom, ces thib no thaj nqis, nqis kiag saud rov qab los thaj lub los kuj liab yom, nqis kiag saud los thaj lub los kuj liab, nqis kiag saud los thaj lub los nws kuj ntsuab thiab na yom. Ces thaum peb pom tias nws khiav nyob rau koj tsoo txoj xib qis hauv los nws kuj ntsuab tau, tsoo txoj xib siab saud los nws kuj liab los tau, tsoo txoj nruab nrab los yog tias thaum nws liab mus tsoo nws yeej ntsuab tau, ntsuab mus tsoo nws yeej liab tau thiab yom. Ces peb qhov no yog peb qho thiaj uas nws maj cai tshaj plaws ntawm kev siv txoj xib npaus lis ntsaj npees los yog thaum nws nyob rau vaj nruab nrab li qhov no xwb na, ces nws yeej yuav xab lab thiab ua theej khuj ntau dua lawm, nws yuav tsis xab lab tau zoo nkauj li ntawm no. Ntawm no mas peb tsis paub tias nws ua pes tsawg khuj li lawm vim tias tsam nws nqis nqis rau hauv los nws cia li nce qhov no pais li lawm los muaj na yom. Ces kuv yuav qhia li no xwb na, kuv xav hais tias kuv qhia me me pib ntawm qhov tias peb nqi xwb ces nej mam coj mus nkag siab thiab coj mus tawg dav dav los nws yeej tau tib yam nkaus na. Ces tam sim no kuv yuav los muab 55 dollar no coj los all in rau peb saib ib maib nyob rau xus ntawm no na. Ok yom, ces kuv yuav los all in maib ntawm no rau peb tau saib na, rau qhov tias kuv twb qhia me ntsis txog peb siv txoj xib npaus lis ntsaj npees lawm yom. Qhia tsis tau tag tab sis twb qhia peb cuv thiaj uas nws tseem ceeb lawm thiab nej yeej coj mus saib thiab coj mus vib qhob ntxiv ces nej yeej nkag siab ntau tshaj qub li qhov nej tsis kheev paub los mus lawm na. Ces kuv yuav all in maib no 55 dollar na. Ok, maib no kuv yuav qhais na. Xws li peb pom yom, tiag tiag tam sim no nws nce plaub theej tuaj tab sis nws thab lub txoj xib npaus lis ntsaj npees no pais me me aiv lawm. Ces qhov no ces nws muaj ob txoj hauv kev rau tus theej thiam no nws yuav mus na. Ib ces nws rov qab nqis los tsoo txoj xib npaus lis ntsaj npees no na, ces nws yuav pais los theej toj pais nws mam li nce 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 ntsuab pais saum no tsoo nias taj. Qhov thib ob tuaj ces nws thab lub kiag lawm ces nws yuav ntsuab pais tau os. Ntsuab pais tau tab sis kuv vib qhob tias nws yuav tsum liab ib theej los es nws mam li mus no na. Ces los peb lub saib nws puas xam maj liab tau na. Ok, vim na yom. Xws li qhov kuv hais yom, kuv yeej hais rau peb tias nws yuav liab ib theej los tsoo kiag txoj xib npaus lis ntsaj npees yom. Ces npaj no na, npaj no nws yuav xab lab li ib ob maib qhov no, yog nws pais no ces nws yuav nce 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 tuaj pais kom nto nias taj saum no na, rov qab tuaj tsoo txoj xib npaus lis ntsaj npees. Vim hais tias peb pom nws twb nqis tim no los lawm yom, nqis los txog qhov no na. Peb pom nws twb nqis tim no los na yom, nqis los tsoo txoj xib npaus lis ntsaj npees hauv no. Ces thab lub hauv no tuaj na, nce tuaj txog qhov no yom, ces nws kuj los xaiv ve lossis nws khiav raug das mus mus los los qhov no. Ces nws twb thab lub kiag lawm, thab lub kiag dhau txoj xib npaus lis ntsaj npees daj no rov saud na. Ces nws yuav los xaiv ve qhov no na, nws los xaiv ve qhov no. Ces yog tias nws tsis pais saum ub lauj no ces npaj no nws rov qab los ces nws los dhau qhov no hauv os, los dhau qhov no rau hauv ub puag hauv no na. Ho yog hais tias nws mus no ces nws pais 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 saum ub no na. Ces hais txog kev trade nyob rau hauv no ces kom sawv daws nco ntsoov hais tias nws yuav tsis nyob qhov qub tas li tas li tas li rau peb yom. Tab sis yog koj muaj ib thim nim uas koj nkag nkag siab na, ces 80 mus rau 90 feem pua na, nws yeej nyob rau qhov ntawd, nws yeej nyob rau qhov ntawd. Koj xiam los koj yeej xiam tsis ntau li peb ham plaub maib tiv, koj yuav tsum win lawm. Ne, ho yog tias koj yeej tsis paub dab tsi li es koj ka daus nkaus xwb, thiab koj cia li lam tau lam trade raws li koj xav xwb no ces ua kaj koj xiam txog rau xya yim maib tiv los nws muaj na yom. Ces kuv kuj muab qhia faib rau sawv daws tau paub li ntawd. Kuv yuav tso pab vam peb saib na, hnub no kuv trade tib order xwb npuaj 100 percent na, npuaj yog 52.25 yom, trade tib maib xwb na. Ces kuv yuav qhia rau peb siv txoj xib Bollinger Band li no xwb. Yog hais tias tshuav qhov twg nej leej twg ho xav tias ub kuv qhia tsis txhij, nej xav paub kom nws ntau tshaj ntawd thiab no los kuj comment nug tau na yom, kuv mam li ua rov qab los toj rau nej, rov qab los qhia rau peb kom nws ntxaws tshaj no, ntau tshaj no na, vim tias nws tseem tshuav ntau ntau qhov thiab os. Tab sis kuv qhia peb cus lam lam thiab uas nws tseem ceeb tshaj plaws ntawm kev kuv siv txoj xib Bollinger Band na.